Three, two, one. Ay na, barbunan, bes. Nagatututo na. Itoy ka lang ading ko. Itoy ka lang, ayan. Sus, tiniremon, alam to'y kasanguanan na. Ayan. Gure ka na, eh, lupa-lupa ka ba daw, mayusan. Basta. Ania nagan mo? Ania nagan mo? Umal, umal. Umal, katungtungak. Ay! Ta, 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 ta. Ah! Ta, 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 ta. Ania nagan mo? Inya ti madaydayaw nga nagan mo, nga inkabil ni inang mo, ken ni tatang mo, ti birth certificate mo. Umal ko nagtaon. Ania nagan na ate, apo? Erwin. Erwin. Mano tawen ni Erwin, ah? Mano tawen mo ni Erwin? Aguray! Mano tawen mo? Oo, mano tawen mo? Mano tawen mo? 25. 25! Naina, mabain ka nga mangibaga di tawen mo. 25 mo, nagsapa ka mo nalungtotan. Di ka pa'y nagmarmarasaba, kalangakang ka. Erwin, amin nga ibagbagami ditoy joke laeng. Wen, amin nga malawlawat ni ang angaw laeng, wen, joke laeng, ah. Innalada ka ditoy, tanada ti partisipasyon ti audience ditoy. Wen. Ayan. Erwin, han kami mangmangan ti tao. Wen, han kamadanagan, ta naindikan kami ti anti-rabies. Wen. Siak ni Auntie Suleng. Siak met ni Auntie Kel nga ingin. Tata, adda girlfriend mo? Awan. Amano. Amano. Sakto, awan met boyfriend ni ingin. Awan ti boy, nagswerte ka no siak ti maasawam, Erwin. Apay met? Hanko pagtaltalonen. Wow. Hanko paglablabaen. Wow, manaw. Hanko pagdaldalusen di uneg ti balay. Mayat nga biag. Indiak nga paglulutuen. Wow. Ken last nga han ar-aramiden. Inya. Hanko pakpakanen. Nay, matayen na. O, ket sado met ti kabigutan. Erwin! Ay. Adda trabaho? Awan, sadot. Ayan, tata. Agay, ayan tayo, Erwin. Ang kamatanda na, agay, relax ka lang. Wan, sus, adtoy kan. Apay nga ti kakautom ni tabulsam? Kautom ni mama. Kautom, anay. Nadabo na! Ha? Adda nagtilpat! Naina pay datoy nabasag panateng. Ayan. Ayan. Talaga nga awan ti girlfriend mo? Awan ti balak mo nga agka-girlfriend? Apay nia ka, nina ka, Sound. Agsinsinnultok datoy mic ta, kinta mic mo. Tata, ngarud, Erwin. Kantaanda ka ti maysa nga Ilocano song. Dengdenggennak, bes! Oh. Kantaanda ka ti maysa nga Ilocano song. No inya ti iniggamak kaniam, iggamam ken ni ingin. Nay, mayat! Kasdi lattan. No inya ti iniggamak kaniam, iggamak ken ni ingin. Goreng tatani. Agtoy, itoy ka lang, ang dansang mati ko, igas ta ubo mo. Ayan. Kunada, nalaing ka kano nga agsala. Nalaing ka kano nga sumala. Datoy, ibulsam nga nalaing ta baka maiwagat. Adda itsurana datoy, kursunada, ken baka na kailangan ti agbakla. Apay, apay? Adda met kuartana. Sige garud, agsala tayo. Agkansion kami ti Ilocano song ni Auntie Suleng. Tapos, no inya ti kinuldingna, ta parte ti bagbagim, isu met ti kuldingem kaniak. Wow. Manipud ulo, nga agpapababa, nga agpapababa, nga agpapababa. Kasi, itoy ka laeng, ang kamababain. Kasi agpapababa, manipud ulo, nga agpapababa, nga agpapababa, nga agpapababa. Napatay sa lambot ta. Indagara ka talaga. Sige, datoy yan. Agkanta tayo. Ay, tayo. Maestro, pasok. Nalaing ka kano sumala. Napanak nagpasiar iti baklang. Napanak nagpasiar iti baklang. Napanak nagpasiar, kunana, "Ay, Erwin, dumanonka, dumanonka ditoy, Erwin, ta agtugawka." Tugaw. Tumawag kami man. Umulog kami man ti tugaw, ta patugawenmi ni Erwin. Nagwapo man ni Erwin. Ay, ni sir. Ayan. Ayan. Nangyari dagita kukkukong. Nagwapo ka, nagkukuraw mo dagita saka. Tugaw ka. Ay, inya ti trabaho. Inya trabaho, Erwin. Awan nga talaga. Ay, awan. Agpasao ka. Agpasao ka, maatrasam data organista mi. Pakasti mo. Kumabil data. Kunada, no burburan kano ti maysa nga lalaki, utto. Wen. Ayan, awan nga talaga ti girlfriend mo? Asawa. Asawa. Awan. Ay na, magunaw ti lubongan, agsayod ka magtaw. Wen. Agukong ni Apo. Ah, datayaw. Ay na. Mga bannog. Wow! Nagsama sa kinakakisida daw. Inig ka mang ulo. Loading. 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 Awan signal. Yugyugan ta. Yugyugan. Ay, nang ulitan, ulitan. Inig ka mang ulo. Ah, very good. Ti kunana ti kansion, Erwin, inig ka mang ulo, apay nga tapammo met iduron ta ulo. Metal. Inig ka mang ulo. Aguray ka! Tayo. Ah, datayaw. Inig ka mang ulo. Ay, naba. Ay, na, animal ka! Uray ka, naglintuok, kiteltel ka! Apan mo maingguyaw! Apay nga tapan mo pinungaw? Hoy, pakam ka! Awan yung pagpakak, lastog ba ito ni Erwin? Nagimar, itetek ko na lang, iteltel ko, uray la nagrittuaw. Maminsan pay kita, isaltek ka ta, uray la agsabat ta kita. Inig ka mang ulo, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inig ka mang ulo, ay, mababainan. Naranggas datoy naiguyod ta, Suleng. Managbabain nga naranggas. Managbabain datoy nga durso. Inya ti baba, aw! Inya ti baba ti ulo ni Erwin. Inya ti baba ti ulo. Kitam di rupa ni inya, inya ti babana. Oh, inya datoy garud. Natawag di daw. Noon. Noon at ngayon. Oh, noon. Muging. Muging. Inararamidan nga. Ay, na, nagwapo ka, ngelngel ka, mal. Inig ka mang muging. Ay, mababainan. Inig ka mang muging. Ay, mababainan. Inig ka mang muging, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Wow! Di ba nagmayat? Sapay katawaan na. Apay tilpat ka nga tilpat, kasla ka guttog nga banyas. Awan na iris ta muging mo na. Rumuaran dyan pay paysuna nga rupa mo lang, unay gudgudgudan. Amo unay gudgudgudan. Nakita mo, labang-labang ka. Awan datoy nga saba, nakapoy ti purinariam. Tapay. Ne, agnas ka. Kung ano, makadomingo, tagal sa mo. Inya ti baba ti muging ni Erwin. Kitay. Talaga. Talaga nga, irisem mo, ta kita make-up ko, ah. Ah, di tago. Ang mabalin ti kitay, agong. Ni, nagimar agong mo niya, ay, sus. Kaya mo, natundiris mo. Natundiris, kasla napakleb nga pala. Gwapo ni Erwin niya. Hindi na gwapo. Ngem naranggas laeng. Ah, dati, di ti tago. Inig ka mang agong. Aguray ka, Suleng! Apia! Nagangsag! Nagangsag, Erwin! Akat balot pa! Ay! Napan ka nagpauy-uy niya! Oh, pinunasan na kano ta muging mo, ibig sabihin, muging mo kano tinangsag. Ayan! Datay imam tinangsag, napan ka, baka napauy-uy. Ay, nangangka ti balot ang tigor ta punasan ta. Punasan, punasan. Apay, angoten ta no mabalinen. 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 Wala na agat balot na. Agay. Ay, ako kay nalpas. Ang pakas nito ini, madalanan tayo ta ni Roldan. Matrasan datoy ni organista. Kasta ka baset, ading ko. Tumadir ka baset, tumadir ka baset. Kasta. Oh, kasta. Maya. Ako mo ang panaw, Erwin, ah. Makabannog ka. Inig ka mang agong. Agong makadukdok ko. Inig ka mang agong. Agong makadukdok ko. Inig ka mang agong kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inig ka mang agong. Agong makadukdok ko. Kapan ka magpiti kang tao, naranggas ka. Inya ti baba ti agong. Bibig! Ala nga kawalon datoy ngiwatko. Ay, madi, datoy ni Timmy. Tita Timmy. Inigamak Timmy. Nagludluding na naman. Ay, mababainan. Inigamak Timmy. Ay, mababainan. Inigamak Timmy, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayaten. Inigamak Timmy. Ay, mabaw. Ti kuna di kansion, inigamak Timmy, apay nga tapannak ti babaen. Imbaga ti tutor, ay, sika nga talaga, sika ti agar-aramid. Awan ti bagbagak. Kano ni takti, kunana, kano magaraw. Oh, inya ti baba ti Timmy. Inya ti baba ti Timmy, maw. Maina, nagwapo ka ngem tuleng ka, maw. Inya ti baba ti Timmy. Tultol. Eh, tultol. Tultol, dati magkarabukon na ti baga. Ay na! 25 anyos kan! Agsasanga ta urmot mo, di ka pay ammo parte ibagbagay. Ate, tayo, kitultol kasi ka. Karabukon. Oh, sige, datoy yan. Inigama. Pinatiliw ko, tatultol mo. Nabukol ka. Inigama, tengel. Ay, mababainan. Inigamak tengel. Ay, mababainan. Inigamak tengel, kunana. Ay, ayaten. Pagaya mo, Mal! Abaw ta, bakit sura mang bagbaga? Ate, anya ini, tempered glass ti rupana, ulo na ulo. May ngar di rupa na nagsilang. Inigamak tengel, ay mababainan, kasta laeng. Lawlawan mi nang iguyog kinyam, ta nakarit ka, Mal. Aha, ako rin, pinalpas. Sustenero. Inya ti baba ti tenged ni Erwin. Nabiag ka pay. Yugyug. Anya, datoy niya, datoy. Nya kano? Nya? Shoulder. Shoulder kano datoy. Shoulder. Ah, datoy. Ah, datoy na, datoy, datoy. Barukong, barukong. Dibdib. Dibdib, barukong. Okay. Susaw, barukong. Tata, no kasano inaramid ta barukong mo, isu met aramidem di barukong ni Ingeng. Hangka mangalugi dito yung tao. Tumakder tayo, tumakder. Upa nga kuyo tato. Tumakder tayo. Tumakder. Tumakder. Pinagsadot ka ba? Tumakder tayo maglaang. Oh, kitaem, kita. May Aguray. Ato yung di climax na niya. Eh, tata ka na makalgam ti suso, bakla. Oh, kitaem, kitaem, kitaem. Oh, abi kasi di ko amo ngay mo. Siyempre, na-overdose ng isip. No kasano kinaramid ta barukong, isu met aramidem di barukong ni Ingeng. Kasyan. Inigamak barukong. Ali, apa uyasa? Wow. Ay, mababainan. Inigamak barukong. Aguray ka, pagpiliam pay, ah. Ay, nya kaya mo. Erwin, inya kaya mo, petroleum jelly wenno tire black. Nya kaya mo. Nya kaya mo, kaya mo dyan, petroleum wenno di tire black. Depende. Depende, oh, sige. Oh. Inigamak barukong. Ay, apali, inigaman ni Suleng. Niramas ko nga yung kasyin ay. Kasyin matakinyam. Inigamak barukong. Aguray ang final pass. Pinagkal ko, pinagkal ko kasi. Ramasan. Ate, ako pinakaramas ti kasta. Madi pa. Madi pa, virgin. Tata, pagkakataon mo. Wen. Ranggaso mo. Eh, sige. Ipaturay mo, di mapusi, jing, kuana mo. Amungay. Okay. Inigamak. Pakasti ka ni. Pakasti ka. Mapan ka di saksakan, matay ka nga dagaw. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Ay, mababainan. Inigamak barukong. Ay, agay. Inigamak barukong. Dua-dua. Ala nga bitin-bitinen, narigat ti mabibitin, nasakit ti pus-ong. Agay. Inigamak barukong. Ali, dua. Madi, daydiay mababa. Iti a mismo nga mungay-mungayna. Ammom ti agpespes ti ingaw. Wen, di kasdiay mo niya. Kasdiay mo niya, kasdiay mo. Oh, sige, Mansaw. Kayam data, pagprak-praktisam. Gapu ta virgin ka met laeng, ikaw. Masakbayamto met laeng, aramidem ketdi ininaw. Inigamak barukong. Inigamak barukong. Kayam ngata, Pes! Kayam ngata! Sige! Agay na! Bari-bari ka lang, bari-bari, bari. Agbari-bari ka pay. Baka makibanta imam gaddilan. Wow. Sige. Inigamak barukong. Ali, ah. Kurang. Oo. Paminsan lang na. Dapat medyo ramaso met, ano, adda sa tano agimasak. Animal ka. Ay, kasta. Kasta. Kita. Iti makadto. Iti ka nang sustenero mo, kayam. Sige. Ali, ah! Di ka sangaw. Ammom, Erwin, padakayo met latta nga ukelan. Wen. Parehas kayo met latta ukelna data. Oh. Ne, may batok, may show. Aguray ka, nadagsem ka, mga. Ay, na. Sige, ay, sa. Oh, sige, ikaw, maka. Hanggang. Oh. Inigamak barukong. Haanka madanagan ta managpadigua nga karruba. Nagbayag man ni Ruben, parta ka muna, ate. Oh, sayang ti oras. Inigamak barukong. Anta mo pa kasi sa akin, ah. Kasla si Kapay Lugi, ah. Oh, Erwin, inya ti baba ti barukongmo. Inya ti baba ti barukong. Ati ne, pagsalsalatan ti lenget dito. Data, data, data. Abs. Abs. Tiner, usaw. Piling kasla adda met. Adda ma abs na maymaysa. Adda man. Adda. Awan. Awan. Oh, sige, dati tayo. Datoy rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Di ammo. Inya ti Tagalog ti rusok, apo. Ay, sikmura. Gapu ta sika ti nakasungbat, madam, datoy rusok ti pa-Tagalog na sikmura. Inya ngay ti English na ti sikmura? Abdomen nga. Abdomen. Sino nagibaga diay abdomen? Sino, ano? Idiay. Haan nga ti, haan nga abdomen ti English na ti sikmura. Inya garud? In the sun. Apay ta in the sun? Ni, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Isu nga ti English na ti rusok. Kalangan. In the sun. In English ti rusok. Nakapoy nga estudyante. Nakapoy, tataw. Oh, ditoy ta. Ditoy tayo rusok. Ay, medyo nabaked mo na. Nakatukol na. Aguray! Sus, tinaruman na sinugan! Tapi nagsakit na ito yung ngipon ko. Oh, ditoy ta na eh, rusok. Inigamak. Apat, kasta ta niya. Wow. Dama, may isang imang. Inigamak rusok. Rusok! La, la, kaya ka la adulto. Inigamak rusok. Ate, ti rusok ni Ate, Ay, nangelngel. Ay, baba. Baina. Inigamak rusok. Ay, mababaina. Inigamak rusok. Ay, inigamak rusok. Ay, mababaina. Sabay nagbago ka. Ah! Ate, mga bakla, maguttugan. Maina. Ampay nalpas. Inya ti baba ti rusok. Datoy, datoy, adda abokna nga datoy. Datoy, datoy. Puseg. Kita man ta puseg mo. Pakita na tatayen. Oh. Na! Aguray kayo na mangala ti barungay tay tugkel ko, aguggo no pila. Ay! Apay ya kami? Kadagdaga! Apay di ka agrilinis ti puseg mo? Naina! Apo minatayan, dumawat man ti irik. Apay yan, anong direk? Itugkel ko dita, mapalabas ti makadomingo, bunubon datan. Ay, aguray ka man. Apay ya? Di kami na ti puseg na, nagadubokbok na. Diay. Ay, wait! Wow. Apay ata nga buok. Ay, pati sika. Adda met, adda met. Apay data kastayaw. Ay, datoy buok nga datoy, ti tawag ditoy karob. Anya nga Karong. Karugtong ng bulbul. Ah, di tatay ti pusod. Ammom ti agkutikot. Ayan na di katintugan nga ramaymo. Katintugan nga ramay. Isu ti pagkutikotmo. Saan? Ajay, kita man, kita man. Aw. Aguri ka, ikasdimo. Kasi mo na eh. Kita Sukaten ta lang. Kita na lang. Apay nagduldul. Oh, yatintog met, anay. Medyo agdaw-adaw met. Ah, tatadel. Eh, pusod. Ammom ti agkutikot. Dadi katintugan, ti isu ti pagkutikotmo, ah. Ah, game. Ini ka mapusod. Ano man tasaon? Ay, Mababaina. Ini ka mapusod. Ay, mababaina. Ini ka mapusod. Kunana. Ay, ay, Ini ka mapusod. Ay, mababaina. Inya ti baba ti pusod ni Erwin. Data na, data, data, ti karakter ti sapinmo, tumaderka gamin. Maikatoy na ta makisama ka, malmalpasaw. Well, data na, datoy, datoy, inya ti tawagmo ditoy. Pusong, ayan. Pusong, ay sus! Ay. Maysa daangan lang. Madanonko datoy, pateltelak. Okay. Ay, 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 ay. Wow! Si ba, si babag. Basta ka wala asaw. Oh, di data yung ti pusong. Nabaked mo gamin ni, oh. Sa tasakinan sa mo dati kung kunang. Ay! Aguray! Ngangani tayo garud madanon, eh. Madanon tayo, natan na, eh. Ini ka makpusong. Pusong. Ini ka makpusong. Ay, ay, naulog, giniggawan dati ni Yulo na, eh. Ay, baba, baina. Ini ka makpusong. Ay, mababaina. Ini ka makpusong, kunana. Ay, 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 ini ka makpusong. Ay, mababaina. Inya ti baba ti pusong. Adda kaniakon kano. Oh, sige, tumaderka garud. Hana makialamon. Wen. Tatta, aginnunakayo. Ta no dina maapput ta bagim, apputem nga dagus, sige niana. Naiingay, nagurayka, nailigsay sa mo, taukelmo. Saan, nagimar garud pannakabisngayna ni. Eh, uray nagtilpat. Alay, didan. Ilaya mo ta imamaw. Ilayan mo. Ilaya mo. Aginnunakayo, ako nga iggamit ta bagim. Alwatan mo, tata, baka mabintak mo, tata, yung ukelko. Oh, sige. Ilaya mo. Ilaya. Ho! Na-stroke sa mo doon. Oh, sige, ilaya mo. Ini ka Ali, ah! Ini ka ay di makatalna. Ini ka matengnga, ay di makatalna. Ay, nagsamsami mo ti umigan. Apay, ya, parehas kayo malaukelan. Nya tinarinang. Dakkel batet. Dinamo. Sige, malamnan, kustaw na yan. Ay. Ah, Erwin! Erwin! Loading mo natin na. Ayan, ayan, thank you so much. Palakpakan tayo man, Apo, ni Erwin. Ta maysa nga nangparagsak kadakayo. Ken maysa isuna, Apo, nga nangkisay iti bassit a ladingit, iti pamilya nga nasidngan, iti Mateo family. Ayan. Thank you, Erwin. Sakbaymi tayo nga lipasen. Aghay ka man pay iti YouTube video tayo, ta mapapalaba ti sumagmamano nga aldaw, adda jay kanton YouTube. Aghay ka ijay, ijay kastoy mo man, aghay ka ijay ti kamera tayo. Ayan. Haan, o, sige, mapanka ngarud, aghay ka ijay ti kamera. Ayan. Malay mo kay makursunadaandaka dagitay sponsor mi, wenno dagitay followers, fans, ijay abroad ket maikkandakanto met iti bassit nga tulong. Ayan. Hindi binigay yan ng mga followers. Ta gamin amin, gamin nga maging audience mi, request da, Apo, dagiti followers mi, Apo, ijay abroad ket ikkanmi ti bassit nga panggunggunada, Apo, nga ma-audience mi. Ayan, data Hinakayat. Hanakayat. Gamin ted bukin niya ako, siya mo ti kakasi nga panapinagkapagkal. So this time, Erwin, thank you so much sa mo tinanggap. Isu pay may katiwalit ko. Thank you. Ang final pass! Ang final pass, ayan. Tatay Erwin, sinundodaka idiay, tatta, ituloddaka met lang. Konting katahimikan lang po, pammadayaw ken ni Erwin, ta itulodmin. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kayo laeng likod. Erwin, no mailiwka kaniami, agpatpataginepka laeng, a. Wen, agpakpakita, ta managbubutengkami. Ken datay kaykayatmo nga pabanglo, impabalonmin. Amin nga kasapulam, ules, medyas, ipabalonmin, ta no dika aglammeg. Ken haanka madanagan, ta tinawendaka a palagipan, ken inikkami met ti baria ta bulsam, ta imbag la pamasahem a dumanon ken ni San Pedro. Ket sapay lang koma, Erwin, ta napintas, nasayaat koma ti pakaykariam. Ay, apanyo ngaruden dagay barangay tanod daw. Awan ti tanod. Ay, lisianyo, lisianyo ta dakes nga maisagi. Oh, sige ngarud. Oh, idiay ti pagkuana, ta idiay ti pagbitakan ti Apo Inik. Gaggadenyo diay manukaw. Ay na. Ay na, adingko Erwin, a. Ay, uttog nga dika nalasatan, Erwin. Alright, ayan, data po ti first set mi ningen, agay pay, Apo, kang awit. Agsublikami pay, Apo, para po sa aming second set. And once again, nakikiramay po kami sa Mateo family. Atin po yung serbisyo ambulance ng Palyada Funeral Home. Ayan, haankayo pay nga agaw-awit, Apo. Ta gapu, Apo, iti Palyada Funeral Homes, ti ipaay iti bunggoy ti Sulingdaos Band, tatta nga rabii kadakayo. Ket kasla halo-halo, umun-uneg, umim-imas, rumabrabii, pumimpintas. Palakpakantayo, Auntie Asule. Salamat, Kiningin. Salamat, naimbag nga rabii. Ay, thank you so much.